India ahemtunpi Delhi rongsopi arlo longphli si kelang ahem Deepchand Bandhu Hospital, GTB Hospital, Dadadev Hospital lapen Heckwar Hospital along bom ketengkheng kepangbopji alam email pensi kachingkrin padolo. Sitame haladak arsi krung ketarlip padodet aphi thangnat kehonthe meme ason thekponlongle pusi saiphu atum ningjepon. Seta halaso email konat pensi nangkeloma atiri kangthum asai Delhi Police atum thekreset asaiphu atum pen langponbomlo. Bom ketengkhengji aphan alam kepangdak pen haladak longphli si kelang ahem along keton kelang aphan bom kepamo abutung, bom kepangthek abutung, me kepamep asaikhi lapen police abitung atum paledamsi kiri tarlip asai haihu dengponlo pusi saiphu kaningje alam pherangke pangdakpon. Adap porphai 10 ra minute 45 apor malomsi bom ketengkhengji alam mails along pen nangpale pusi Delhi Fire Services pen pachinipon. Hala Ashok Vihar along Deepchand Bandhu Hospital along adap porphai 9 ra minute 45 apor ahut, Badri arlo Badadev Hospital along adap porphai 10 ra minute 55 apor, Fras Bazar arlo Heckwar Hospital along adap porphai 11 ra minute 1 apor lapen Sadara angkang GTB Hospital along adap porphai 11 ra minute 12 apor ahutsi bom katengkhengji kachingkrin alam pale. Hospital along si kelang doctors atumsi bom katengkhengji kachingkrin a-mails longponlo. Lasonsi alongtin a-hospital along ta police lapen bom kepamo abutung atum batai hini lang tarlip dam sitame thangnat kahonthe meme ason thekponlongle pusi Heckwar Hospital along security officers VK Sharma ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.